Ikehu Jisü no panoqo khochile, kuchou no ino nongu vilo pi ani, nongu no timi nu shi eno aji chushomokeu thakhilo, nongu lolo aküxüpü kühai. Khuno no ishi chuni eno iji shoni keno, loküta küxü ani, eno ashekha tsalani, ino paxüpüthu nani. Kughengu ishi eno iji no kuchou chuqu kushoke. John akhedo 6 ajo 53, 55. Achinimi akhedo 26 ajo 5. Nou ghile no pofu shi atsaithi ghile kutolo pekütsü khamla nani. Eno atsaithi ghile no ghikhu kutolo pekütsü khamla nani. Nongu ye kupukuno shi, chusho no sükusho lono, no ye ghila xül nani. Alhou she. Sükümsa agigihu, shekhekeu pesü, nimpeu ni Alhou tsülpagani. Akiniu shighi, akhiu akichiu, Reverend Doctor Z K Rochil, eno Alhou qemi, pagholo mlakha kemi, kümtsü lau, agigihu, eno shikimthi keu pesü tsüani. Süna aküpüghü la jisüsüke, alo kivi shi khilani, eno aküpüghü la akemi kümtsü züqho shi, shikimthi keu pesü tsüani. Küpülümi Jisü Khristo jina khülve kemi, isina khije hina alo kivi shi, ni kukuhou no Ampeu ghulu eno ghile kighini shi akeu lo, alo kümsü shi, Ampeu Alhou kümla ki phusüsü loghulva kela, Ampeu Alhou no kümtsü kümgha tsü peni. Ningu aküpüghü thuni kemu qo shi ningu akighini shilve paghini shiani. Atughu shi, shikimthi keu Ampeu tsüni shiani, kughengu Alhou no ningu lo akivi kutomo olo eno ilo mla vatsai. Nono keu gholo no Ampeu shikimthi masa ani eno shikimthi shangela. Titoi Ampeu shikimthi lo. Akiniu shighi, ningu mlo ki hipau pesü Alhou lo khivetsüni. Süna ningu ye Ampeu ghulu shini kutankehu, amlo ki hipau mithe mono, Ampeu ghulu lo sülkela amlo, Alhou mlo kiqipu shimla vena sake. Tighenguno ningu mlo ki hipau pesü Alhou lo khivetsüpu, amlo mithe mithe shipu, aküpülü lono Alhou shi eno aji chulukuve cheu no, ningu küxü la küxüpu qo ipeghili penike, ningu mlo ki shikimthi sü penike ghono tishi inkhuni, akuthu shighi, isina aküpüghü pa, hukuthu lono kishekha kutolo, Ampeu pulo lono pe ithal penike, akighini kimchi hipau no aküthü ghenguno qo shi ningu akighini shilve paghani. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Aki she kiki hotsani, sükümsa shekhekeu pesü hotsani Ampeu. O kikimiye ye kije, o kupukini kije. Nono ni kimesku ye pini ke pikha kümla ke. Apalho, nono ni la kivi kutomo mla tse. Nono kisini khulo kilini lo ni peksül tse. Ave küsa shil küsa lono nono ni shishol tse. Eno ni pesa lo kughono la khütsüke. Tighenguno shikimthi keu pesü hotsani. Nono kivi kutomo ni gholo mla vetsü kighenguno shikimthi keu pesü hotsani. Apo isina tsalala. Ni kukuhou no Ampeu Jisü. Ampeu ghulu eno kighile ghini shini kutakeu lo. Ningu mlo ki hipau nekthix la khivetsü ke. Ningu mlo ki ithulu tsülo, ningu mlo ki khakha tsülo, aghungu lo mlo ningu khape tsülo, aghungu lo kükümsü mlo ningu tsü tsülo, akimithe shena, oghulu lo sülkuve cheu no, nishi ningu kümtsü shikipive ithulu, nishi ningu kümtsü alo inolu, aküxüpu ni lolo qoile peghel kepeu, aghungu lo kütsü aghungu mlo kümgha pesü ningu tsü tsüpeni ke ovla khinjani, ningu aküpüghü jelo no huthuni ke kutolva ke, Ampeu nono hukuthu lono kishekha kutolo, oghungu kimithe gheno ningu pe ithatsü, kohei logha kemi, eno ahu aküpüghü hipau pe ithani kuto akemi kümtsü Alhou ghenguno pe ithatsü pu, kümtsü mgha lono olpeni ke, ni küpüghü kümtsü oulo pichepe khivetsü ghi, tokulu Jisü jelo no Apalho vla khinjin khuani. Amen. Ningu kümtsü alo kivi shipu thoghono, akukuhou le kaku, 294, Ampeu shipilini, 294. Aghungu shikimthi akümlogho pektsüvetsü penike nongu küsa ani. Eno akümlogho eno akheu kighini ino Hukato Sümi akheu kibeghi adolvetsü penike shikimthi ani. Akhakini no lo tsünikini. Kümtsü kümla kipi Noye müthapalo, kiuni tsünino, kükümgha pavilo kukeqo. Niu kümtsü palo, ghasübo kedolo, niu kümtsü pepa mlani. Kümtsü kümla kipiti alo vekama, ghulu peokeu shima. Noye lo kughuno, kükümgha thuluni, o kümtsü pepa tsü aye. Shukphe kümlagho, akighini lo jughi, akümlagho tsa kiqo ishi püsüvetsüni shiani. Akithiu Zushevi Achumi jelono ashe khau kümlagho tsa ani, Unity Village, New Akheulothemi paza. Ashe khau kümlagho kighenguno ishi amount pivetsüni shiani, 250 pesü Alhou mlani. Akibo kithe shilukeu shikimthi kümlagho Alhou tsa ani, ino inoli Hoka Aye Model Sami. Mission partner 2024 Hukato Simi Akheu. Ye. Tekuno nangem. Ino inoli Khento Jimomi Mount View Sami Christmas donation 300 pesü sani. Highi Christmas donation ino inoli K Nihoto Achumi Jorapukhri 100 pesü tsani. Chighi saje ye püsüsü moveni. Apu Anka T Aomi ampe tsüni tol pekeu ghenguno Alhou shikimthi keu kümlagho tsani. Ino inoli Tokhei New Colony Sami. Apu je hikupu botsa kulukeu jelono shikimthi kümlagho eno akighini lo juani, hekime kutomo sü tsani. Apu kithe T Ngukivi Chophi jelono akümlagho sü tsani. Christmas donation, Vishali Achumi, Mount View Sa, külakupu shilukeu mpe lakhi tolo akeu jelono Alhou shikimthi ghi akümlagho pesü tsani, aje tsüpamo. Apunu tsala tolukeu eno akimthe külakupu shine shi akeu jelono akighini lo jughi akümlagho pesü tsani. Akheu kighini ghi kikha ani kighenguno isüna. Ishi uthlakhi nongu qhinjun shi akeu ye, eno hipaqo pitsükela nongu ala uthlakhi shi aki pesü peni shi ani. Hipau khila, ghile khila, hipau khi kupuju lo ti kiu kiu tsala la ilo gha pinamu apunu tsala. Hipau khila no punu kimi uthlakhi nongu ala shi, puthogho tsüpüzü akukuhomi nongu ki pesü peni ke nongu qhinjani. Birthday shi akimqo hipau khila. Shikimthi. Gholono külakupu mpe hipau khila tolo akimqo uthlakhi nongu ala puthogho tsüpeni shi ani. Wedding anniversary shi akiqo. Amlo kena. Gholono tsala namu Ampeu no okighini khoshile sena. Hipau dolo akümla ithulu kemi, akümla ithulu kemi private sector lo shiaghi lo momu mishika lagla shiaghi nam akümla ithulu kemi ghi uthlaki nongu lau shi uthlaki pu thospen shiani. Ngolo she. Gholono akümla lo, akümla shi ghi akeu lo, Ampeu no kümgha tsüni hipau dolo promotion ithulu pa aghi kemi agha ye uthlaki shi nongu lau pu thospen shiani. Ningu amlo kiqi shi ghi hi puthugha akemi panongu congratulate tsü ghi au kukube panongu kümgha tsüni. Ampeu no nongu kümtsü kümgha tsüpeni shikimthi iqavetsü. Eno kümtsü züqo shi akighini shiveni. Ni küpü khighi, ni kimi khighi, ni jukuto ghi, ni sasü kha keu ni pa Alhou. Aki kihu, aki khepesü no, o kikime lakhi kholo ighi ani. O nono thono, ni küka kahake, ni kumtho kahake. O tsala no ishi ithuloi, kümsük kimi ghi, yaghi pnamo ni küxü lo tsala lakhi msük phamla pike. No shikimi thana oi, kutomo ikiqiva, kutomo ki ithumlava, ikemu nono tipaqo gholono. O küpüghü kimiji ni küxü lo akeu ghenguno tipaqo shikupeni ke, nono ni küxü tuthu hipau musa pesü khitsüke pini ighono shikimi thane. Isüna, o timi khije hi namlo kiqi shi ghi, aki kiho tsüni ke, Ampeu ye alo kepe oje shekheni ke, o sasü kubo shini ke, o chine ke hile chesü si lokuva kena. Atughu shi. O tsala no piveki hutoi, o küxü hipau pesü, akipti kümla ghola ki shi ghi Ampeu tsülo ipi pikeu, Alhou tsa hipaqo kümsü lo ghi. Ni küxü hipau pesü atughu shi, o kimthe khachegholo, akipti kümla ghola ki shi ghi khitsüpa ghi ani. Omlo kiqi shi ghi ningu küxü hipau ikhilu tsüpeni ke, no shikimi thane. Isüna hilehi Ampeu Jisü akiviu, no shikimi thi akeu ye, hipau khilo, panongu khije hinono ayeghi hipau lo, o tuqhou o kimiji aghi, küghüzü pu keno. Hipau khilo no pano punu ghüzü tsala tolo akeu ghenguno no shikimi thi küpesü otsüani. Ighini keu lo ghi nono tuchomjo sono, khedü kino mku pungu mpelo ghi hitoi, atsala hipaqo pano shilupüzü. O shikimi thilupeni keno no panongu küxü shungu tuchomjo sasü chehusüpeni, o shikimi thane. Ampeu no, atuna kivi pesü kümgha tsüna, küla kupumpe, shilo akeu lo Ampeu. Panongu küxü ghenguno no shikimi thane. Kütüna pushulupe lo. Akibo, akibulu küxü lo mtoi shighi pu thopüzü, Khristomi kibo ye shi, xüchini kepi kütami, shikumtoghi kütami khüghi, ojuküvü ghenguno xülkepu shighi lono, pana kibo tuchomjo heju sasü chehusüpeni keno no khinjani. Ampeu no ala kivi khakhi tsüna, hipau dolo, akümla ithulupe kimi ghenguno no, shishana shikimi thi küpesü no otsüani. Mlahuni shi akeu lo Alhou lo kütsa Alhou ngo agha pesü Alhou süksho pesü panongu khüla khitsüna. Alhou no ikime tsü kha khetsükepe, pano khü kubuju lo, pano service tipau, ashe hulumo kitivi lo Alhou no. Lakha kugha vekha kugha züla no süsho tsüna. Kükümgha khati kutomo khochulupeni. Kütami lo gho phaijelupeni keno no, panongu kümgha lala kümgha tsüpeni keno no nete o shikimi thani. Ampeu Jisü akivi tipau lono. Service shighi keu lo, Ampeu nono promotion, panongu kümgha tsükeu aghi ye. Hitoi nono ighini keu lo ghi taghi, panongu ju kimchi tsüna, akukuhomi kutomo no. Kha khetsüpeni ke. Alakha kuchuku lo, süni khekithe tsüpeni ke ghenguno. Mishika kümla lo shiaghi lo, lüthü kümla lo shiaghi pinamu nono, ishi, alaghi kivi khakhi pesü panongu khüla, pu tsa peni ke huno o shikimi thane. Isüna Ampeu Jisü. Nimlo mi khighi, nimlo sa khighi, ikemu ni küpülü kije shipüzü, o kizüle ighi akeu ye. O Ampeu, ashaghungu küsümi kutomo ani ni qo holo, ni kuko holo, ni sani holo, ni kibo lo. Kutomo no ashou cheni. Ampeu, panongu alongo jani. Amlo küsa amlo ghime, achineki kümsü ghi, aküsüli palongu akimi akhani, nani kighini pesü panongu kümgha tsüani. Alhou no panongu khakhetsü lo, panongu shikumto tsü lo, panongu shipivetsü lo no. Olola khile ye, Akimthu chine ki hipau lo küpülümi qo gholo no ilogho püzü lo kivi shi Alhou, oshikimthe pi, osasü kubo shilupinike ado kivi khakitsü lo, pina ti oshikimthe ani. Isüna Ampeu Jisü akiviu. O kithimi jela no akümla gho otsa keu no no ikhilu süpeni. Atianuli kithe ithulu keu lo akümla gho otsa keu lono axu pushu kümgha tsüpeni. Ampeu Jisü akiviu apunu tsala tola keu lo akümla gho pesu otsa kimi, nono tipaqo ikhilu tsala lo shipano kümgha tsüpeni. Tighenguno alono ghi Ampeu Jisü akiviu, amighi kithe shisülu keu lo, Alhou no shosü peni keghenguno akümla gho tsüvekemi ani, nono kümgha tsüpeni, nono shosü peni keni kighini petsü ani. Chighi lo saje lakhi hiye Alhou kepi, msa khoko sheghi, ami kuchou lono, peono, otsüvekeu nono ithulu va ke, Alhou no, ighini keu lo kupukuno shi, kükümgha lo shekha qhipe süpano khüla putsani hishi. Alhou mla keu lo Alhou ye kümsa shivetsü chemo kepi. Ighini keu lo ghi kupukuno shighi, o mla chile lo kepu shino no kümgha tsa pini. Tükha tini tsa opighi, Ampeu no kümgha tsü keu lo, hi Ampeu tsüküzü, epi ju kimchi no peono o mla va ke. Nono tipaqo kümtsü ikhilu tsü lo. Tukhou no, Ampeu Jisü akighini shapüzü, ovulo piptoghi akümla gho pesu otsüvekemi ani. Akümla gho alaghi jeli lono peono otsüvai, Ampeu nono hipaqo kümtsü ikhilu tsü lo. Tomo chimo keu mi qemle keu kupu khamla keu kihu ningu ye, koala kitiqe keu aghi pinamu ti kümtsü no, opulani tipaqo shikimthe tsü no, ipaqo peitha keu ghula kila. Khristo jukuvu kümla pu kije pe phelu kepu shighi nono kümgha tsüpeni keghenguno. O isüna, küpülümi hije je higha keu ningu kümtsü amla kükümsü lakhi shipüzü. Süza jeli keu pesu lo sükheva keni hipaqo kümtsü. Apu Alhou no ikhilu tsü no kümgha tsüpeni ke Jisü je vecheo ini khwani. Amen. Itheye ninguno alokivishi akimchi le church choir qo vecho no chuluveni. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we're going to see the King. No more dying there, we are going to see the King. No more dying there, we are going to see the King. No more dying there, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we're going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we're going to see the King. Alejo kungu kivi vecheu no Ampeu Alhou shi pilive keu lo Alhou no nongu kümtsü kümgha tsüpeni. Ithei ye ghile kighini Reverend Tohovi Sema Akheu, ado pesü niu Reverend tsüani. Alushe. Ampeu Alhou je pitsani, ado hipau ithukul ghenguno. Akighindo, petham pezuno, ado tila, ulve paghin shani. Akighilono, shikimthi keu aki view pesü, news niyo pasü, eno kümtsü mla kha kemi Alhou kemi, eno staff mi akchilo ni ke aitiu. Nikukolo board chairman, akukuhompi eno akukuhompi lo kihimpemi aphajeli kümtsü lo asa tsolo küpülümi kivimi lüthü agibo asabza kümtsü lo sünekhe ningu abolumi kümtsü zükhushi shikimthi keu pesü nongkha tsani. New Youth Pastor Inoli Inlotoli eno ini. Inno ashajilo alo kona kahaiwe püzü silo ghivena Guwahati lo khankeu treatment lo unkeu tsala lono atoshi treatment lo uke lono ishi inno akhu kahaiwe kekutolo. Nonguno pakta keu lono akukupo kivi inlo akivi kümla kutomo mlaske. Ningu abolem koye nongu kümtsü lo shikimthi kepi lüthü lakhi kina tishi nongu lo pinshani. Ningu abolem koye nongu kümtsü kibo lo chesü ghipüzü shikimthi ke ipi pinshani. Nongu no kiu tei inlo akivi kümla mlaskena. Nimlo lo ye nongu kümtsü laghi itaghi inno lo akivi mla veskihu tishi tsüchen shiktani. Ikemu amlo no kümsa namu ningu ye tipaqo hosho tomlavai ikemu. Inlo nongu no akivi kümla mla veskiu lo. Inna ye aza kivi ke. Ikihu aza kivi lakhi shou. Nongu no akümla kivi akhülo no hokutolo no ashekho hokutolo nongu no kutpo kivi inno shou kümghatsü keu lo Ampeu Alhou no nongu kümtsü kümghatsü penke ipi. Ina abolem kümtsü zükhushi atsa hipau pesü nikhonqo kümtsü shikimthi ani. Ampeu Alhou no nongu kümtsü khüla kümghatsü peni. Khatoni Kingdom kupdi ghile kighini tiodo peithal vekepu shini. Ningu no Bible lo jona baye ashlo ghile, aghungu lo ghile, ghile ipi ningu no akükümsü tipau lo shikümsü kujona baye. Timi lakhi no alu hupüzü, alu chipüzü, alu ivana, ali phena, apti kivi qasüpüzü. Alhou no, Alhou no keu, takha tini jeli kümghatsü kena, tipaqo khol keu tipau kape sülkhina, tipaqo sao no, akila, alilo sopek sülkeu tipau dolkhina, ghile kumai, ningu no, ishi, ghile harvest, hipau lo ishi jupkana shabai ikemu. Kono ghile ipingena, ajeli kutomo lono pisü ulkepu, ghile ajeli kutomo akeu phulunani. Aghungu lo ghile, ashlo ghile. Ningu no ajeli kutomo lo ghile lo jupkhana bachi pisü hulkepu ithulunani. Sünakhe, ningu aqo shipüzü akin shinyok ta keu lo. Alu tsa lakhi ishi, ningu ghogho lo pisü püzü cheni ningu akin shikepu shini. Ampeu shou pukhu bekemi. Ampeu pesü pa küpkhü shikemi kümgha pui. Pa ye azü phivilo azübo shosü pa ketui. Tiye awokilo azüno akuhu pütsü cheni. Akülü tsala ighimu msamoi. Pani paye xütilei acheni. Tiye zühampe lomu mlomoi. Tiye axathi pithi tave chemoi. Jeremiah kedo 17, ajo 7 no 8. Lechele, aki kiya kena tsügho. Nongu no alzala achekhusu eno, atseibo shosu eno, ghile kivi hulnani. Nongu ye sheshe kuko, kukolnani eno, pano nongu piche pighi lhokhu mipive pemonani. Ningu kümtsü khutlaki ningu alopthoni. Sinana khe, ideshile sono ningu, ampe kupu julo, Ampeu Alhou no. Ningu sasü, ampe kupu julo isüsü gheno. Khatani kinam kupdi, ghile khilo ningu sasü ghe akeu lo. Alu kichimino, alu cha kemino, ampe hipau lo, Alhou no keu toino sasü ghi tsakeno kümsü juno lo. Business akemi, service akemi, piche pighi lo khopghi akemi, ampe kupju lo, Alhou no keu toino sasü ghi tsangeno. Atsala hipau lo nono amheghi, aluche, akiche, service lo, lihidela ghi lo, keu lo, chosüna, küsüna sasü chengino. Alhou no kümghatsü si gha keu no shikimthi keu alu tsüne. Ghile khila nisula keu vechono taghi ampe hipau. Ampeu Alhou pelo no ashi kükümgha, ghungu kükümgha. Kümtsü lo, ghile kivi, hall keu mpe shi süpenke, tishi niqo kümtsü aqo shi akingi shipüzü, igholo no süzala kekinghi shakha kepu shini ningu akingi shini. Praise the Lord, hallelujah. Aküxüpu, ajekipi, akushilho. Shakha shikimthi keu, agigyu sükümsa, akikhape so tsani. Ampeu nono ningu sasü, khatani kino mkupdi mpelo ilo ghipüzü. Akhi chighi kutolo Ampeu ni sasü hughike. Eno ni pelo no ampe hipau lo, ghile khilo ni sülpeke Ampeu oshikimthe. Pütü taküxülo Ampeu aghi Jisü. Akümlo, akütha, aluche, piche pighi, lhokhu pighi akeu, service, lhedi laghi. Ampeu Alhou. Timi kümtsü no pütü tashelo, mighi süsü hughi püzü. Kükümgha jeli kutomo khochulu ghi Ampeu. Atsala hipau kutolo hughi lani. Nino ideshile sono ayekha, zümülü, pishpo jono shepe aye. Azamülü lhoksano, ayeghi kha, fukucho keu, sakini keu, sakatha keu, aluza, amheghi piche pighi kütsa kungo vekeu, timi küxü paha vekeu, ayekha, pishpo jo aye kutomo. Ampeu tipaqo kümtsü nino chulughi ighani. Ikemu Ampeu no ishi kutolo ni sasü ghi tsüke akivi Jisü oshikimthe. Ni kukuhou bocholo Ampeu akivi Jisü. Kheu no kono alu pigheno aluchi akhani keno. Ampeu akivi Jisü panongu qapelo no ghi. Ghile kivi hall keu mpe shilpeniu Ampeu oshikimthe. Business sa ke qapelo no, pano business laghi lo, Ampeu akivi Jisü, ghile kivi hall keu, kükümgha, lhedi shil keu mpe shilpeniu. Service sa ke qapelo no, Ampeu akivi Jisü, pano service vecheo no, akümla kivi kutomo mlal keu, mpe shilu, ghile kivi hall keu mpe shilpelo. Piche pighi lhokhu jeli pighi no tipaqo shou no, pükhüvesü, Ampeu kha kemi, Ampeu nono pano piche pighi lhokhu kümtsü shou kümgha tsüpüzü, tipau vecheo no ghile kivi hall keu mpe shilpelo, Ampeu Jisü oshikimthe. Isüna khe, küpülümi, o kümla kile chelo ghile kemi, Ampeu ningu kümtsü no amlo akükümsü lakhi shepüzü. Khatani kino mkupdi mpe hipau ghi, ni kukuhou mi ghenguno, ghile kivi hall keu mpe shilpeni yeno, kükha kutupo püzü, Ampeu, akighini kimchi jeli kipe soni kutelo süghülu keno, Alhou no, ningu kighini chiltsani kümgha süpeni ke, Jisü akiu jelo no apolo ikhani. Amen. Iqavini. Itheye ninguno khela ketoi Alhou tsa eno Ampeu ghulu akeu akichiu Reverend Doctor Z K Rochelle ado pesü ni akeu akichiu tsa ani eno aküpüghü hipau ashe kuhokutolo oshikimthi pekthivesü pengeu qhinju ani. Alhou she. Ghilekhi, toghakhani atughu, petha pesü no kümtsü tsülu ani. Isina, Alhou tsa eno Ampeu ghulu pekepu ye, Reverend Thovina pekepu shi akemu panina akitha khüdulu ngo vepüzü, kila tsa kipi vekehu, ino domkho shighi, ile ithughu ani. Pano pe yungna kivi shipini chekemu, niqe tishi domkho ke, tighono keu pilungu kena, Alhou no keu musü tsüngu kena, kapesü pini. Isina, ningu ye Ampeu ghulu eno ghile kighini. Atsa kini tsüqha pini shiani. Ampeu ghulu kitila, ghile kitila shi tsüqha pini ke, pikuluvi, pikumoluvi, ikemu inkemu no inkümzü lo. Ino pini shi akeu ye, aghungu lo khati ghile hulo, ipini shiani, akini shiveni. O ni puni lhou kungha la kau. Aki shena aki kihu sükümsa kümtsüpe otsani. Asama loksa gha ono no pithive tsana. Ni pela zühu lono otsala khe tughakhani ithulu püzü. Küpülümi ayeghi ako bidila na ikhaya gho shi akeu lo ningu ghi phalpeghi oshikimthe na we. Akümla kile ghi püzü ningu no. Ghile kighini eno Ampeu ghulu hipau pethani shiani. Pikulupuka isü. Vekhivena sana. Nono imtulu vetsana. Ikimi qehu kabe ikumto shitsana. Otsa pilpelo oghungu kimthe ghi püzü. Ikimli kümtsü, tsa kümtsü, shi kümtsü na pilpelo. Ighi akemi qo belena. Aghungu ghau thekhelo na khütighile shi otsa shilo na. Küma keu shilpeni mapi. Nazareth naghamsü jelana aka kümto khuluveni. Amen. Khushe. Aghungu lo khati ghile hulo. Piketna tsato shipüzü ado shilomo no kütani shiani. Ke ghile ye Reverend Thovina ghile qo ghile va. Ike ghile ye ala lakhi kabe pichemo keu hu kümtsü vethalva. Niye shikipivi ghile hulu kea lo shikimtha china, otutomo ishi pikeu le. Ike no ghi shikipivi ghile hu kema gha ye alo shikimtha. Akho kütsügha otsüpa gha bono de akho kütsügha ghile hulu kesho. Ale küphegho otsüpa gha bono de ale küphegho ghile hulu ani. Nono tolo akeu, nono khülo akeu, pilo akeu, shilo akeu, sapelo akeu, de no ghile hulu ani sho. Tighono isina, ghile ipikeghono, athivesü pu alu chene ghile hu kudikhi kümsü mani, kemala kutomo lono, Alhou no ni pelo no, ghile hulu apighi pu, aghungu lo khati, ghile hulu keu shiaghi masai. Leshi akheno 26, ajo 56 lo shipesü shiani. Leshi akheno 26, ajo 56 lo. Khunono anhezü kipiji lono khusü cheni keno, alo kivishi ghile hulu nani. Atsa atughu. Akiniu no khunono apiti isini ke kaghi. Xapusü uni keno, alo kivishi igha ighile hupusü akilo ideghi nani. Hilehi, Leshi akheno 26 ajo 56 lono, pipa keu atsa athiküthü ithulu ani. Ike atsa atughu no, anhezü kipiji lo akeu. Akiniu no aküqala Alhou toakeu, aküthü no Alhou ye küma kütsülo ishi, hi ajo kini le ithulu ani. Ike Ampeu Alhou no pi akeu ye ghile ipikeu ye lidi shiaghemo, mshiga kümla shiaghemo, lomo kümla shiaghemo, kuku laghi lamo, Alhou njughi, qaghi, anazü pijighi, Ampeu Alhou vilo khona pa kümgha kütsü lono, kümgha tsü keu no tine, pofu shi ghile hulu nani, ipikeu shi ive thakulu. Alhou no Jonah vilo Nineveh lo upüzü ashushlo. Ipike pana msapu popdeve ikemu Alhou no paptsa ke akha polono khatapu igheno. Jonah ake küthü ajo lakhi lono jo kelo. Nineveh no ghamqo. Olo lhapdi dolo no nongu no khaida ta tikuma ye paha vene banchu. Ipikelo timiqo no ya paha vene zükhoi ningu Alhou vilo kuma sava. Ye khepe no ayevu kuchupu akau no sasü. Kilo Jonah küthü ajo toku lo shi ake ningu no amzü Alhou vilo khopa ye Alhou ye pa kümsü kilive mthano kwa. Ikelo ajo chighi lo kuchono Nineveh no ghami no ye khepe no ayevu kuchupu tsütiwa dighi azü qozümo pe mono inikhu kelo ye Alhou no Nineveh paha vene pa keu paha move. Jonah ake küthü ajo chighi lo. Ghile ye lai. Akthi kütügha ba dile ne piji piji nikhu akit bona ghile kuma kecho. Kima lo kutha Alhou vilo anhezü piji qaini khona pala. Ghime veni akeu lono Alhou no akümsü kilive nani na. Kughengu Bible lo Jonah ghile, Jonah ake küthü ajo lakhi no juhu ghile tili hepe bana. Süna aghungu lo khathi ghile hupeni shikeu pa ghono no ili thopüzü ashosho ani. Philippi no kepdi ajo küthü lo, ajo chighi küthü lo ishi apani. Kristo no ishi kümdo va keni kukumo tokulupu kani. Philippi no kepdi ajo chighi küthü lo. Kristo no ishi kümdo va keni kukumo tokulupu kani. Ima ye ningu ye apolu mo venkeu, ningu ye ghile hu kelo, pofu shi ghile hulu masa tono, ningu ye ghile sa venkeu. Kristo no pa ji pele püzü, pa shi hethana, pa ji pele püzü ningu khulu vana shi. Pana ni shi kümdo va ke, kukumo mlo kipu akani, Alhou tsana pa keu ye. Ningu no ghile hulu nkeu ye, atughu no Alhou kimiye masa. Zakinu ake tsügha ajo pungu lo, omlo kuchopu, onguhi kuchopu, okümdo kümtsü pe, Ampeu Alhou kimiye lo. Apimpini hile ngo, amlo no supermarket lo Hong Kong market iskeu pe amo. Kima Ampeu ni lingo ake tu omlo ghi lingo püzü Alhou kimiye lo. Alhou tsana pe akeu no. Akiniu no, hekhebe mla keu no alau no aghokulu Alhou pa ve pu shani. Samuel atugha ke chighi pungu ajo mkhu kini la. Hekhebe mla keu no alau no aghokulu keu pa ve pu shani. Alhou ye, hekhebe mla keu ovilo khamo, kima aghokulu keu, pa msa keu, pa kihu keu, pa khokh keu. Tawu pishani. Aküthou, Jonah tsüküve ke chighi pdi ajo mkhu tsolo. Aghungu kimithe no thokha kümtsü nongu shika nani. Pofu shi ghile hulu ni shena paye. Apolu mo vekeu shinshi mo na paye. Alhou kimiye ni, Alhou gholu ni, aghungu kimithe no kütsü shika saphe khau vekeu. Hi timi küthü pighili vena paye. Ningu ye kupukuno shi ghile hulu nani. Nini aphulo mdianu ke ghile ni thani tono, alutushu thani tono. Ishina aphugla akemqo no mthava tono wa. Allo, ati khusumo ke, akhai sumo ke, kuna pulunge ne pi, akhai sumo mlamo ke, isipta pulunge pi. Akha süpüzü atsüsena, ampe kujo, tsüghütsüni küza, imapu, sena ghile hukela. Kutomo ghile hulu pa alo ki vishi. Ghile humla pe khashi, arme la memu kumo. Siki moza kila, ku pesü anu kosa sü khingela mta. Cho, siki moza ke kheli me tam ke cho. Ipi April, May, June, kumo ipi gheme keu dole bangi cho. Ikemu ghile no pofu shi lona paye amlok sap ka hai. Ipi tikhi tsala ghile kutola sahu veke pu, tsuke pu, ithulu keu. Yetsapiwa kekthü, Azo lakhi lono pa ke, thokha kümtsü adaghulo ke ani. Thokha kümtsü adaghulo ke ani. Nikuhamqo, nono hi kha akeu dono mla nani. Nono kutolo akeu dono mla nani. Kuto mlama hi nono kha akeu, akukhe ghile ho akeu. No tile hina mla nani, alo pulo shi nani. Sümi ye atusho, akhampe atusho, akighi kijani. Isine vile pe, kha ghile nisimi, khasho ipikeu ajibe. Ke khasho papu ye sa ke, ike pana thingela, pana pu khasho village pepe. Ine thive ke thu, timno o sha lo, akhapti athisina mo, no ye ine yeghi mo kela ikha ghilo. Ine yeghi nanke, ipu thive pe. Ke khasho na ghamqo, agha ivana amisana alusana, allo akhasü, athipite khapuhu, tisha allo se, kema khasho kuma suma. Aghamqo no, noksha suma kya, ene ipune yeghi ne panke. Aghamna pi athi süve ke thuno. Khasho papu ye, ghulakhi, papu no igha ighe pe. Kela tama aphele ye, agha ghulakhi, khasho papu shi lo igha nenge. Ike ningu aphele ne kiko ye ithani. Ike ghulakhi, papu no agha shipu, khasho papu, khasho igha ke, ipu ye vile agha khuvele bangene pu, khasho na agha khuvena cho. Ikela ambi küpüzü o sha ghamqo alumlai. Kima kuqo aghi pepe kena. Aghami pazu no athi süve kiko ye aghi pepe kema athi khapu ihi lo mo. Kema khasho ghi ye pepe küpüzü athi khapu ke ihi lo. Aghami tamqo ye apolumo ve. Kema khasho ye ale chito holo sulo pe. Isine vile pikeu tsa. Ampe lhotso khalami shibo isine vile pikeu po. Ikehoni punisi ye ipi ikhokhi ipa keu ti April. Ta khokhi ghulo kecho. Khuno Christmas ye pa khujeni. Christmas ye pu agha iva pu. O hamna ail phi pu süpukhi shubarla. Süpu alu sapu March le ipi April na khwana shi. Ike thokümtsü adaghulo ke ani, ike oni punisi ye, adaghulo ke khilana, ghabo ajo ke khilana, aghi piti sana, tishena. Ajo ampe kubuzu, ajo puka tsughu tsini kidve mla bu shena, ghile hu chene. Aghungu khila, sani no, kuptsama sakyu ye, alu kichi, thotsüni ghi chagha ba ye, aghungu khu ye, ampe butono ampe shoka. Inkhu tamo, kuchou phi tamo, akamlu si tamo keu, tina ighile hulu nani. Ino, BSLM na chekela, Nagaland kipelau, ena Burma la ashe hamishi sol kela. Burma la Somra Naga, ole shi, panaqo shole, Khemningam, ina Khemningam Bible kha kela, patsa ulo na kha kela, Burma la no, ulo kina apkhun no raja se be. Rachel, no new Messiah ke Bible. Pochoromqo, Khemningam, Matikher, Yemshungur, Konyak hipaqo, ishi thkheno dono khaghi, simna pana no tsuko zike. No simna, alu chike ghola, iska thono, ningu, aghi sa sü khaga süpu, alu chike ghola mtha ya ke. No simna, alu chike iska ke. Ina, Pochur Bible, khadina kinna chike bula, Yesu sotha. Para Mission Center lono Bible khakhipu chena, kho wazi ho cement factory la. Wazi hona gam phulo apu Moses ku, pütsani khoghe. Walo ki vishi, ipütsa. Ye, ni simna ni tsukho ba za kena. Chikudugul ho tsukho bitla na, isak na ni lo, Rengong lo na. Ni Pochur mo ABC, kagum la best friends kena. Akhe thono ni tsukho tsu, alu kichi no ni tsukho tsu. Ishi thkhenna la mo thono, sim sim mo gila khum la shtibe. Thakun adaghulo ki, adaghulo ki givlana, aptive keu hu. Ishi, kipelau, Nagam qo, ghile hua keu ye. Ningu na ado chiplano o aptive su gine, yetpo, ghile hua ne. Ipegul mkuthu, ajo chighi dokulo, li shepani. Ipegul mkuthu, ajo chighi dokulo. No lono ipeghi keu. No lono ipeghi keu, no nomla keu, tipau kha tipiti keu atughu sho, Alhou no kila sighilo. No lono pithi keu, pithi doghi tipaqo hupesü Alhou no kile süghülo. Ningu ye alokeu pithi doghi hupesü acha keu ki huve aghulu vile ikemu Alhou tsana pa ke no lono no mlakeu lo pithi doghi hupesü Alhou no kile süghülo. Epa ye apolu nani pengicho. Akhu ene chengicho. Alhou khu ena. Aki kihi 18 ajo 26 lo. Aki kihi 18 ajo 26 lo. Alhou no Mose vile shipe. Mose. Levi mqo vile shipchu. Israel mqo no 18. Panongu tsikeu lono itaghi panongu 18 Alhou tlepchu. Atsa hipau tsakhi kümsünya. Israel mqo no Levi la qo ye pana kyalu kaha, kungu panongu achine, shichekemu qo ke. Ikehu Israel mqo no 18, panongu tsikeu lo panongu itlene 18 pesü Alhou tlepilo. Timna, nivile puma pu nitsikeu tene te mthawa. Kema, na Alhou kake 18 epena pa, 18 ti ikumo, te Alhou no ki itsiki. Ningu hame, 18 ke pi ntsima mkhani khashul veke ma ani anyo, kaha mtha, khuma ka monani. Ikemu, ye Levi la qo vile pana shi, Israel mqo no 18 nongu tsikeu nongu tene 18 lo tle pana shi. Epa tete, aghungu lo khatighi hona chicho. Zona zekba ke 14, ajo 15 lo. Zona 14:15 lo Ampeu sinapi. Nongu no ikime chene pa ye izakütsüqo papello. Ne. Nongu no ikime chene pa izakütsüqo papello. Zona 15 ajo 12 la, ina aza tsükeu hike, ina nongu kime ke tu lakhi na lakhi kime kilelo. Nongu no ikime chene aye. Izakütsü ye. Ina nongu kime ke to we, nongu lakhi na lakhi kime kilelo. Corinthian atughu ake 6 ajo 9-10 la ishi pesü niwe. Ajo 9-10 la. Ami kuchou kumomi ye Alhou ye kipe ighimla nani ipi nongu ye mtha kesha. Nongu pishi khipe kevilo. Kiptimi toti dolo. Mithe kumomi na. Ajulho kümlami na. Küsalami na. Kiptimi no kiptimi sazü kemi na. Küpükami na. Ala kimnemi na. Shokümzümi na. Thoküghami na. Pukakhi kemi namu, khumu Ampeu ye kipe ighimla nani. Hile hi Alhou tsana pe akeu ye. Aghungu lo khathi ghile hulo ke. Küpükami aghungu lo khathi ghile humani. Küsalami, kahakami, timi thayagha kemi. Timi hengeu alomsümo kemi qo ye. Aghungu lo khathi ghile humo nani. Ikemu, Alhou gholu kemi, Alhou kime kemi, Alhou gholu kemi, aghungu kemi na satsükha kemi kena, aghungu lo khathi ghile hulu nani. John 14 ajo 32 la, hile shepani we. Khuno ikime kena, itsaqo hu palola khile, ena ipuna pakime na, ningu no ighipüzü pagholo khuvene. Ye alo kebuni ba atsa we, Ampeu sine pukeu tsakeu. Khuno ikime jengela itsa phighilu. Ena te ipupulo ke, ikehu ningu no ighipüzü pagholo khuvene. Alhou no ighini nigholo khuvene pike, ye te ku tsa kevikapi. Aghungu lo khathi ghile hu kemi na, Alhou no ighini panagholo khini athono. John 15 ajo 7 la hile ishi bani we. Itsana ololo aye. Eno nono igholo kime pe ngo aye. Nono ku kümsüpu khungela shitsüni. Choi. Ta aghungu lo ghile hunga tsabana shi. Aghungu lo khathi ghile hunga tsabana shi. Nono igholo kime pe aye eno itsana ololo aye nono ku kümsü kela shikuputsüni. Hile hi, John 14 ajo 6 lo ishi bani we. Isinepi, ne ala eno kuchou. Khumo ila ighi makele ipulau umlai. Aghungu lo ghile humo kemi la. Apalo kungu la kau lo umla ke ipi tipani. John 15 ajo 16 lo, Ampeu sine shipi. Nongu no kishel keu kumo ye kemi no nongu kishelo ye, ono khathi pithilo. Khimbo kipthile ba mana, khumza kipthile ba mana, Akhaküza kila ki pitile pe amo ikema. Ono akhati pitile pe, ono mtsai ve keu, ikime keu, ighol keu, aghung kimte pighil ve keu khati pitilo. Ni kom ko, ku khati pithani, ampe atsüni ngwe, ampe ghul shachini. Ngo, ampe ghul po shipüzü ku khati pithani. Sa khe kümsü püzü ni, ampe ghul shinke sa khe kümsü masani. Ephesian ake 1, Ephesian 1, azo 4 le ishi pani wei. Kughengu aye kha bokha, ghom philono, pano Khristo gholono, ningu kisholu keu ye. Ningu pelo pazülo, tukute kahano, akimthe shipineke. Aye kha bokha shosü mphizüno pano ningu kisholu benna. Ike ningu pelo no akimthe na tukute kaha keu khakpeni shani. Aghungu lo khati ghili hulo keu ye. Tukute kaha kimna ghili hunani. Aghungu lo khati. Ashile ye, no hulo mthawa, kema chupaha, chupaha. Naga mtomo khula bo khamla be kimi shani. Kije mtomo, apshele pe mo keu shani. Kini mtomo, apshele pe mo keu shani. Roni ye, aghungu lo khati, ghili huma saptsani. Alhou no pikeu zani ngo, shikuma sapu tsani. Matha tsakviu, ake 7, ajo 21 la, Ampeu sünapi. Ivila Ampeu pikem kümtsü kungugha lo nungi kuma benshi. Matha tsakviu ake 7, ajo 21 la. Ivila Ampeu pikem kümtsü kungugha ipilo mo, kemu khuna ipupulo shikela, panel kini lo ne benshi. Te, aghungu khati ghili huve kemi no lana ngitono. Aghungu khati pithi mo kemi, aghungu kemi tena satsi khumo kemi, alo kemi mo kemi. Kutukulu kusuku ha kemi. Klemo, ilomoi. Akhati pithi mo kiwa. Matha tsakviu 26, 26. Luke atsakviu 22, 17, 19. Mark atsakviu 14, 22, 23. Eno Corinthian atughu ake 11, ajo 24. Hipau 24 eno 25. Hipaqo no Ampeu gholo ghili ithulu nani. Ike, hili hi Corinthian atughu ake 11 le shipa niwe. Le shipa ni. Pano asho ikhilu. Eno kungu Alhou shikimthitsü. Eno pano ti süpop eno pi. Hiye iphimpi nongu ghenguno tsüvekeu ke. Ikümsü chilelu ghi hi shichelo. Ampeu tsü tsüni ngo asha shani. Isi ghime kümsü lo ghi. Chuveke do pu tati. Chumona ke do lo ye. Chimsila apu. Ta ho ampe the ni. Akok tami akha tsü tsü cheni. Kemning baptism ko ya. Ampe lo okla kin kumani ngo na pa chumu. Ampeu zisina pe. Ipi shi ba nongu ghenguno hetha pini pikeu ke. Ikümsü ma monke, hi shichelo pikeu ye. Ampeu gholo chu akeu dolo khipe amo, kemu no khaküpüzü ini, meve keu ipi po kubo vekeu, sütha vekeu, hetha vekeu, po kümsü chelo. Te pashela, ajo 25 lo, pana ajo khuikhi lo ye. Hiye iji, nongu ghenguno pele vekeu ke, ikümsü jenge shisülo. Ampe kupzu, akha kupzu pa shishile pangicho. Ike tono ashaji, su akeu tsala likhi pam kecho. Luka tsakviu ake 6, 46, Ampeu sine shipe. Ivila Ampeu pangimu nongu Isaac tsila kim Bible mo ke. Luke 6:46 lo we. Nongu ivila Ampeu, Ampeu pengemo, ine pikeu shikpu chomu ke, pi Ampeu sina tibai. Sina iqa kiko, kümsüni. Ningu Ampeu süpulu chene pangemo, sina pikeu shikpu chene shikpu chomo. Matha tsakviu ake 26 ajo 21 la. Ampeu sina pa khope mqo sasü agholu shi akela ishipe. Nongu gholo mla kini jo chuvena kini. Te pa ashaka gholo chana shi. Nongu gholo mla kini jo chuvena kini. Ke pana chighi kini sa chu akela. Iskariot Judas ghi tili ngwani shi. Ikela ajom kukthila Ampeu sina ishipe. Khuno igholo asho putsü putsu ankina. Tipau ijo joni bana shi. Ike Judas ye paghi sigholo asho putsü putsu ana shi. Ikela ajo mkupung le ye Judas na. Paye tukute kaha kim toi. Pana ishipenshi, Ampeu si nikumo ma pila nono pikuvai. Ya tsa pe gono msane po ni kom koi. Ampeu sina, pana shi, nong dolo lakini jo chun jene. Kuno, akula kela igholo putsü asho putsü putsu angena. Mila, Judas na hu, khali pe ga anga shila. Ampeu nikumo ma kulo, nono pikuvai. Tipa tolana paye, aqo mkhive püzü, isi kape, aghi mtsüve ngono paye, ngomono pom khave. Ikela, Matha zikva ke mkutsini ajo, kithilo na phungu tle jukela. Pa isi kape se, Juda mqo tsüve, Rome mqo tsüve. Ikemu, isi tukude kaha kuke, ikela shekhala, isi eda kepu gholo kila. Judas ye ghipüzü ashi mqo vla. Ne tukude kaha keu. Ina, ijeve ke ne shimva. Ne lu kuna kaha va. Pisa hi. Zandi shiru hi. Ipela. Azento kono, tino ojo ha, tono ne ku pinga be. Ipela be ba ka be ashi ne kila. Vesi ves pu ba ye, ona kakati ve. Atkizima achelimi. Judas ye, isi khope mena shi. Judas ye, tsabili pighi ke treasury ke baye. Tagama pe keu, shikpi ko kümtsü pana, ithi ai, ithulo e, ene si ye, Alhou ke pa ithi ai. Ikemu, ayeghi ghauno, pisa kime ke ghauno, pamu ha khive püzü. Ke to, atsa piye Jacob amhe Esau ke hu. Akopemi pana chekini ghola ke. Isina, thingela shivana shi. Shoppu bana shi. Na ghola mlakini jo chuna yine. Pana chekini mla bana shi. Ighola shoppu tsu cha ke huine pela. Ampeu nikumo mo no no pikuva. Tithiye. Pa kütügha vekeu la. Azat pono pa küxü vekeu la. Pa ngomo yopu sükha pesü. Juda mqo Rome mqo lo süvetsü. Ikemu, pana kümsü jelu kela temunu venesi. Kuchou kugha pesü, cross la dangi pana iki pesü pu. Hekha akeu, hepi tip ja akeu thukela, pamlo mthau vana shi. Ne shi bini va. Kima chen tu, tiru, tiru ku. Kepisa, shighi hu kugha pesü, asini kile pesü pa khati. Kepisa, ka shighi hu kugha pesü, ayeghi lakhi khai, ipa kugha pesü Aramaic zona Akeldama, ajilu. Isi je chuvekeu pesü pa kugha pesü, ayeghi pa khai, Akeldama kutse. Le isi kurto shoye da kiwa. Ajilu. Maka shi aji pesa na kuyu. Atkizima chelimi. Ta khagum shoma sana. Ni kumo mala, ip kum shoma sana. Ne si je chimo mala, to opolo ne kum sul penche. Ampeu gholo ite pe thane shani. No chighi tsügho ipi aphizu uveni loglo. Ningu Ampeu asha chuni ayu le. Ni kumo malai, Ampeu ni ojo chimo malai, ni ojo chine sha mo malai Ampeu lai. Ipi opolo no umla khono akighi pension. Isina, ni kumo malai kumo mo no kumo ke. Ipi ovule peghi pavina, ni kumo ko. Nono pikuva ipi ovule pingela te amlo me pana. Te ghilo na na shi. Te khechishini ana shi, topum ghono nhapthini ana shi, atsa tipau, mkamgha ena, Ampeu ni kumo mo kila Ampeu Jisü na momo no kumo ke. Judas pangdo no kumo ke. No ikime cheni, no ighol cheni, aghung gimten oghol anke. Ipi ovule peghi pavina. Tiqene Jisü pulani thono. Kutokumo ete ghono. Nikom qo, sina. Ampeu shuaji chunke. Omlo ptsaghi, Ampeu. Ina Judas toi, atsa lana, ale lana, akhakza na, akhlaki lana. Timphi mo gihu mo ke. Mighimi chimemi samemi akuami ru thagha ghi hu ikimi khitsülo, ino za toini shamo ke, ipi opulono kümsü ghi asho chipeni shani. Corinthian atughu ake 6 ajo 19 lo, nongu ye Alhou no chine kemtha kesha, Alhou nguno nongu gholo nguani pi nongu mtha kesha. Ningu phimpi pa ye Alhou no chine keni. Kung Kristo lo khulve ke, hiye iphi ishi, nongu ghono kubo thakeu ke ipana shi. Hiye iji, nongu ghono pele keu ke ipana shi. Ikeu ni phimpi pa ye Kristo jine khulve. Ajo 20 lo, kimanshiwe, nongu amena khuvai, tighono Alhou jukuvi shilo. Corinthian atughu ake 6, ajo 19 lo no, nongu phimpi Alhou no chine ke Alhou ghono nongu gholo ani pi nongu mtha kesha. Ajo 20 lo, nongu amena khuvai, tighono Alhou pulo shilo shitibe. Igomqo. Alhou no, ningu khulva ke. Ningu pele no, aghungu khati ghile hubene ke. Pulu chepüzü akha shakhala Alhou mizülo veni kesha. Ino YouTube lo zho ake Muslim totimi lakhi no pana te Muhammad no pana Muslim chine hutkeu. Muhammad tipau Alhou mizülo pitaghi ye tulupitan Christian shive keu pu akha shepesü kuni phil ke. Alhou shikimthi. Pana Alhou to mla keu hu amizülo aghi pani shi. Tighono li ye Christian shive pena. Kristo ye ighi shipla ja phi pikini. Hebrew ake 12 ajo 2 la. Ishi Bible akithu le kila. Thonhe shi ghi püzü toi. Ipa makim püzü ye keu le. Nongu neti ma sükümo. Kristo jule tipani. Ishi ye kila. Tipau gholo no kumo kila shi. Pakta kenu ye pani. Shi pimpa makim bangke. Ningu neti ma sükümo Kristo la jun no lo kong. Pa ye ighi shipla ja phi pike. Nina Kristo kimiye, Kristo gholu, eno aghungu kimthe no sasü khau vepe, ningu aghungu kimthe khati, pofu shighile hunani. Kungu Alhou tsana pe, eno Ampeu sina pe, nongu no ikimiye chena pe, iza qo pape lo, tishena ipuno nongu kimiye na, ningu no ighi püzü ogholo khau vene. Ti aghungu lo khati ghile huve kemi, sasü kungu shagha lo huve ngo tsa pena shi. Ti ono, Alhou pele no, okümatsü benke, ningu no, asha shikelo kila, olkhi, omlo lheju ghi, asha shono maga ke shilo pi, Alhou tsa, hipau kapesü, Alhou shepe shiluveni Alhou she. Aghili tolve agha pa, panongu sasü lo, alkha kishanti. Ningu Ampeu ghulupe thake pu shinke. Kümtsü amlo lono Ampeu ni ojo chumo la ipi. Alhou inju ghi paqo pesüpeni shiani. Hipau, je khivekithiu, khona kulo kini shipi ghimla kimi akila gha ye. Tsüpona yegona tighi ohelau, lokijimi qalo, kilikighi shilo pino qo pithivani. Ampeu Jisü na pana asho ikhilue, ena pana süphove. Hiye iphimpi, nongu ghenguno hethave keu ke. Hipau, ikümsüma mo keu michi ipaqo shichelo, ipi tipe. Ni sakpheu tokgha chisho pelena akin shipenge shikimthani. Akin shini. Alhou she, Ampeu Alhou, oshikimthe na, nono ningu kimiye tsükeu ono. Atsala kivi, athudo kivi cho pu kapesü, ningu tsike, shishina shikimthe kapesü otsani. Ampeu, itaghi ningu no kümsülu ghi. He, asho, oshi kumlo shighi, oshi kimiye shighi, ningu no pe thanke sho kizla khilvai. Hikcho puno no shikimthe eno pe thalveslo. Ningu no chu shongi kimikcho puno no, kupus kive chunaghi, aghung küsü, ashi küsü, kucho pu, shi pivil pe, eno ningu cho pu chu shongi kimcho palnaghi, mghalu pelo, ojelo na ipukcho pu, küsa je chuni, nono o hikcho pu shikimthe eno pe thalves penina, ni khakulu, ni Ampeu Jisü jelo ni kwani. Amen. Ite hiye, lokijimi qo pelena ighi püzü, lojive benke shikimthe ani püzü, loji akela, choir qo pelena, alivheghi, ado popos penge shikimthe ani. Tutana ikulu. Akikihi 355, 355. Aqhepdi no lopdipdi. Aqhekthi no lopdipdi. Kona, asho thumla ke mani o. Kümsükela, kümtsü thuvaghi nani. Yung kümtsü, pesü chuni akighi nana. Alhou no kümtsü kümghatsü peni. Itehi atsa jenghi ghono nza shiu Easter chopilo no akini shipenghi ye khunjuani. Kümtsü, akükümsü lakhi sheni, akini shiveni. Ampeu Alhou, oje shi oshikimthe ani. Atsala hipau alokipu shi küma pesü ningutsü. Kitimi khedoni zülana ningu palana ghi küxümshi aghipe. O kikime ghi nguna ningu ye isüna oni kithela Jisü ighilpeke Ampeu oshikimthe ani. Nono kiumu kumo pinamu o pesüna Calvary Cross la yeda püzü. Oji kimthe qoli kighikiu Ampeu Jisü. Isüna ninguno oji kimthe tipau pesüna shoni shiani Ampeu. Oji kimthe ye akhine qho kimthe luvechekeu ke Ampeu Jisü. Ningu ayeghi la mi okizüla tomo chimo ke Ampeu. Tsala kibe küxü la ni kükümsü mthemo, ni mli mthemo, ni kichi mthemo, ni phimpi mthemo Ampeu Jisü. Tighenguno isüna oji kimthe hipau ye keghulo kila ni shini ghungu kümtsü shi kimthe tsülo Ampeu. Ni khine qho kimthe tsülo. Ashi khine aghungu khine kije angela kümtsü nono shi kimthe tsüpenge Ampeu o khinjuani. Ampeu Jisü. Oji kimthe hipau ye keu lo Ampeu. Ashi küsü aghungu küsü kümtsü nono shipivitsü penge Ampeu o khinju ani. Keu alazü kütütü shipüzü Ampeu. Oji hipau shoni shaghi ye nono ithe pa kükümsü pamlo pütsa tsülo Ampeu. Aküpülü lono Ampeu Jisü, oji kimthe hipau sholo nani küxüla kümghal peniu Ampeu shikimithi. Ampeu Jisü ningu lo jini shakemi nono shikümta tsülo Ampeu. No lo jaki la ngwa gha shighi lo jilpelo, utimgho lo jilpelo Ampeu Jisü. Shipin vena sai, chepin vena sai Ampeu Jisü, nono ni shikümtolvetsü. Ni shini ghungkümtsü nono shikümtolvetsü na. Angwa gha lono utim lo jilo no ningu kümgha ke shilpeniu Ampeu Jisü. Oji akimthe hipau ye keghulo kila Ampeu Jisü, nono ningu kibo kümtsü shipivitsü penge ghono itheghi. Shikimthi ke pesü otsüghi, Apu Alhou kungha lo kavla khinjin khwani. Amen. Ampeu Jisü no ajukhu khiloi. Hiye iji. Ungu ghenguno cross lono pelivekeu ke. Ikümsü lucheni ghenguno ihi pesülo ishitipe. Corinthian atughu ake 11, ajo 28 chungela pane pau pe, 25 lono, pa ji pele nkeu, pa kümsü mamo nkeu, shojalo ishitipe. Hipau, jo penike, lo kijimiqo pelana ighena, jo penike shikimthi ani. Akhekuthu shighi lakhi, akhekuthu shighi lakhi. vashela keu, akhekthü shirikini. Jisü no shikimi theve pema, beri tiji lono khuvema. No pa kikimi ye pulu anima, beri tiji lono khuvema. Paji pe khuvema, beri tiji lono khuvema. Opi ishi pe shishemi yevema, beri tiji lono khuvema. Tsala kipe pagholo no chenima, beri tiji lono khuvema. Dokümtsü pagholo kulo khivema, beri tiji lono khuvema. Paji pe khuvema, beri tiji lono khuvema. Opi ishi pe shishemi yevema, beri tiji lono khuvema. Kümsükela, kümtsü thulugharin cheni. Ningu kümtsü akighi na pesheni. Nongu kümtsü Ampeu Alhou no kümgha peni. Süna hikeu mishimta pe khizkena Reverend Tohovi eno pagholo Alhou khemi eno MTS aghinimi hami shi panongu khapüzü, izineng shokulu shikchego shipe khipetsü. Ke Alhou shikimthi panongu shikimthi mgha peni. No chighi tsügho pachepu Alhou no kümgha peni. Ampeu shuaji chuvekemi kümtsü kümgha peni. Ningu ithoni shikimthi okhulaki ithogho sinima. Kümtsü peshi khabengoni. Ampeu Jisü no pa khopemiqo sasü ashekha gholu shi akela. No gholo lakhi no ijo chuvenani shitipe. Igholo asho pütsü chu akeu shitipe. Judas no Ampeu ni kumoma shitipe ke, Jisü no nono pikuva shitipe. Süna gha kimiqo. Nono mlo kha khipesü Alhou tsümona gha, no Judas akesho, nono pikuva ngesho. Ikemu mlo kha khipesü Alhou tsüpa gha ye, no ye. Ampeu Jisü no no kumo ke, Judas ke no kumo ke. Niye no ithia ngepi, o vilo pekeu pa kumo kesha. Süna, Ampeu shuaji chupüzü, Ampeu ighime kümsü lo hepaqo chushughai. Alhou pelo kümgha peni. Eno, oxüpüshu peni. Aghungu lo xathi ghile hulu peni. Kikime xathi ghile hulu peni. Eno, küpülümi yegha, pepulu püzü chena, Ampeu Alhou no o kümgha tsü peni ke, ningu kümtsü ikhagho akini shini. O ni kime chekeu. Ampeu Jisü akiviu. Akishena akikehu sükümsa kümtsü otsani. Ampeu Jisü akiviu. Alhou she, hallelujah, praise the Lord. Süna, ningu ighipüzü, O jelana, ghile ena asaji singe bo, hoho kohol pe. Asai tsulva, none ningu la kithani. Ningu bulo ithani. Ashini kile lo ghan kemo. Amlo khakhi pese otsumuna kime no tsulvana champion. Timi tipaqo ye school just kene Ampeu ne. Alhou no keu alu no. Amlo khakhi mla na keu hulai. Nono pikuva pi. Just la keu to kene. Ikemo. Amlo khakhi pu otsuke qo ye. No ye ikime chekinke. Aghungu lo khati püthül va ke pi. Pipelo. Eno. Ine igheno. Oghla khu venge pi. Pilpelo. Hallelujah. Alhou she. Niko mi asa zogho. Nono ningu asa zogho kihil vetsü. Amlo kümkami qo amlo piti vetsü. Okime chekemi qo kümghatsü. Asha chulkelo. Ashiküsü aghungu küsü vilono. Aghungu lo khati kupu kuno shi. Ghile hul penke kümghatsü lo. Ningu no ojelana. Hipaqo kümtsü petha lo püsü. Ningu kilo oveni ikemo. Ningu mlolo, nono ime vekeu thethei shighi, mtsümshe shighi kümsüpüsü. Aloksa kümla shingela, aloksa kümsüvengela, pivengela, mlaingela, ithangela, timi khishijekungu timi thagangela, ni Ampeu shwa shipangke, Ampeu no pa kümsüma kümchi, pechele pike, chule shole pike, ipi kümsülpüsü akivi khati püthül kepchi, no ningu kümtsü kümghatsü lo. Ojene khani, taghi, kede ghima kelo no ningu kümtsü gholo ngo pi. Jisü jela no kümgha keu khuluveni. Amen. Alhou she. Hi khakulu shipilini, paki kimi eghenu, cross lono paghi meshiti, musu lono kakhipe. Hi khakulu shipilini, pajino ikhuluve, cross lono ikhilekhive, hipikü tsülovetsü, kümza putsa inopini, ipuha vekekhalu, kupukuno kikimiye, kümsano pano khalu, hi khakulu shipilini, pajino ikhuluve, cross lono ikhilekhive, hipikü tsülovetsü, tsülovetsü, hi khakulu shipilini, tokulu ghilipini, akhine kithimi zizü, shoupa tokulu shi, hi khakulu shipilini,